Hola amigos, estamos en el Valle del Nansa. Vamos a cruzar la localidad de Puentenansa y nos dirigimos a Rioseco, un bonito pueblo del municipio de Rionansa. Apenas lo separa 1 kilómetro de distancia por carretera. Daremos un paseo por el pueblo y después iremos a ver la ermita de la Virgen del Llano, patrona del Concejo de Obeso, que lo forman Obeso, Pedreo y Rioseco. Celebran la festividad el 15 de agosto.